Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Мызки бжаки зхыҵуа Нестор Жьиба ҳацхыраара иҭахуп. Иара ачымазара илашаанӡа изыҟаҵатәуп, уи ахәԥса 150 миллион мааҭ артәоит. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит аурыс сахьаҭыхыҩцәа «Аԥсны» захьӡу ацәыргақәҵа. Уаҟа иӡырган 20-тәи ашәышықәсазы Аԥсны инхоз аурыс сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа акурорттә сезон аламҭалазы аҽыкәабарҭа ҭыԥқәа рҭагылазаашьа гәарҭеит. Ҳтәыла афымца нхамҩаҿы ишьақәгылаз иуадаҩу аҭагылазаашьа инамаданы, Аԥсны апрокурор хада идҵала аҳәынҭқарратә наплакқәеи ахатәы усҭкылаҩцәеи афымца лашаразы ирықәу ауал рылгаразы изаамҭанытәу аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаароуп. Афымца лашаразы ауал зқәу ауаа заа ргәы рҽанҵан, имҩаԥгаз аусқәа ирыбзоураны ҳазҭоу ашықәс март мза инаркны 4 миллионк мааҭ инацны ауал ылгоуп. Аусмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп агәаҭарақәа рылҵшәақәа рыла азакәан инақәыршәаны иахәҭоу аусқәа рыдыркылоит. Иементәи ареспублика ажәалагала ҟанаҵеит Аԥсны аганахьала аҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара азхаҵареи адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылареи рзы. Аинформациатә маҵзура «Спутник» изланацҳауа ала, абри атәы иҳәеит Шьамтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Баграт Хәытаба. Иемен имҩаԥысуа ахҭысқәа ҳрызҿлымҳауп, уаҟа аҭагылазаашьа цәгьоуп, аҩныҵҟатәи аиҿагыларақәагьы цоит. Даара ҳгәыӷуеит аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахап ҳәа, ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа шьақәҳаргылап ҳәа, иҳәеит Баграт Хәытаба. Иементәи ареспублика анапхгара иҟанаҵаз ажәалагала хҳәаа азиуит адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба. Аԥсны Жәларбжьаратәи азхаҵареи аҳәынҭқарратә хьыԥшымреи рымҩа ианызаауеит. Инал Арӡынба иазгәеиҭеит ҳтәыла аиҩызара зыбжьоу аҳәынҭқаррақәеи ҳареи ҳабжьара аиҿцәажәарақәа ишрыцҵахо. Урҭ аҳәынҭқаррақәа рхыԥхьаӡара маҷым. Дара рахьтә иҟоуп атәылақәа уажәааигәа Москва имҩаԥысыз Аԥсуа форум иалахәыз. Егьырҭ ажәабжьқәа. Мызки бжаки зхыҵуа Нестор Жьиба ацхыраара иҭахуп. Иара ианаамҭоу ахәышәтәра имоур, ибӷашшара имнахуеит. Ачымазара илашаанӡа агәыр изыҟаҵатәуп, уи ахәԥса 150 миллион мааҭ артәоит. Нестор хәыҷы ҳҭыхратә гәыԥ иҭан, шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Жьиа рҭаацәараҿы Нестор раԥхьатәи дҵеиуп. Ахәыҷы уахьихәаԥшуа чымазарак имоуп узҳәом, иқәлацәа реиԥш изҳауеит. Иара диҭшәачауа аҟоуп иҭаацәа рзы ԥышәарак иаҩызахаз адиагноз ахьықәдыргылаз. Нестор иаб Нарҭ иҳәоит, ахәыҷы дании иаразнак аҳақьымцәа ари агенетикатә чымазара алкааразы ишьа шыргаз, аха рыгәгьы ишаанамгоз ас еиԥш аҭак роуп ҳәа. Агенетический тест ҳәа захьӡу убри ҟарымҵазҭгьы убра иузеилкааӡомызт ахәыҷы акы ихьны дшыҟоу. Избанзар, уахьихәаԥшуа, дахьукәу, ахәыҷы акы ихьуеит ҳәа уҟам. Ахәыҷы мызкы анихыҵ, иаҳзасит. Иаҳзасын, иара атест хәыҷык ииашам рҳәеит, ишәаны еиҭах ишәҭироуп рҳәеит. Аамҭа мырӡкәа ҳцан, ахәыҷы дҳаманы ҳцан, еиҭах иара ашьа ганы, еиҭах атест ҟаҳҵоит ҳәа иргеит. Иаҭахуп альтернатива ҳәа иҟоу акоуп, убри ахәшә, агәыр ҟаҵатәуп. Ма иҟоуп аген SMA1, SMA2 ҳәа. SMA1 ҳәа иҟоу убри ҩ-копиак ыҟазароуп. Замещение ҳәа иҟоу SMA2, убри х-копиак имоуп. «Круг добра» ҳәа афонд иҟоу Москва, убри ҳҭалан уа ҳаԥхьоит, ҳаԥхьан иара акатегориа дақәшәоит. Ҩба иреиҵаны акопиақәа змоу дақәшәаӡом, еиҳаны, хԥа еиҳаны измоугьы дақәшәаӡом. Жьиаа рҭаацәара ирҳәоит ахәыҷы ихәышәтәразы акатегориақәа зегьы дышрыҵаркуа, иара ианаамҭоу ахәышәтәра имоур ибӷашшара имнахуеит. Ачымазара илаҽаанӡа изыҟаҵатәуп агәыр, уи 150 миллион мааҭ иаԥсоуп. Уахыки-ҽнаки иалагӡан адунеи ахи аҵыхәеи рҟынтәи ауааԥсыра аԥарақәа аарышьҭуа иалагеит, иахьазы еизыргахьеит 20 миллион мааҭ. Аинтернет аҿы ахәыҷы имоу ачымазара атәы зҳәо асахьақәа, еицырдыруа ашәаҳәаҩцәеи аблогерцәеи рдаҟьақәа рҿы иркьыԥхьуа иалагеит. Сааҭқәак рыла уи адунеи зегьы иахыҵәеит. Абри зегьы анҳаҳа, алашара, абри свет в конце туннеля ҳәа иаами аурыс имҳәо, убригьы ҳамбо ҳаҟан. Аха абри иҳадгыланы ауаа, Аԥсынроума, иара Аԥсынра анҭыҵ адгылара иҳарҭаз, убри амч ҳанаҭеит. Даараӡа ҳгәы ҟанаҵоит, иҭабуп идуӡӡан ҳәагьы раҳҳәоит. Иара Аԥсынроума, Объединённые Арабские Эмираты ҳәа иҟоу, убрантәи исзасит, исанырҵеит, аха абри аперевод ҳәа уажәы аҭагылазаашьа иҟоу жәдыруеит, абри аперевод заблокировали рҳәеит, иамуӡеит. Нас Испаниантәи исзанырҵеит. Нестор ианду Тинатин Ҭарԥҳа илҳәоит згәы разу ауаа шырацәоу, уи еиҳагьы амч шырнаҭо. Згәы былу ауаа рацәаҩуп аԥсҭазаара аҟны, иацтәи амшалагьы иаҳбеит убри аҟара шыҟоу, ҳаԥхьаҟагь ҳарзыԥшуп. Ауаа рыргәамҵрагьы уамак бзиа иаҳбаӡомызт, аха ари аҩыза ҳазыԥшӡамкәа, ахәыҷы ҳахьихәаԥшуа, игәы бзиа, ихы бзиа, деилфаҷа даҳкуп, аха абас аҭак анаҳзаарышьҭ, ҳгәы мкажькәа, дасу зегьы ҳаидгыланы, абри ахәыҷы аԥсҭазаара иаҳҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь ҳаицхыраап, згәы разу даара ирацәоуп. Иацтәи амшала убригьы избеит, адгыларагь ҳарҭоит. Агәабзиарахьчара аминистр ахьгьы ҳадҵаалеит, аиҳабыра рахьгьы ҳадҵаалахьеит. Амҩа ҳақәырҵап ҳәа сгәыӷуеит, усоуп ишҳарҳәо. Нестор хәыҷы иԥсы еиқәзырхо агәыр аахәаразы ацхыраара ҟазҵарц зҭаху шәекранқәа рҿы ижәбо ахсаалага аномер ашҟа иахышәыԥхьаӡаларц шәылшоит аԥара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса акурорттә сезон аламҭалаз амшын аԥшаҳәақәа рҭагылазаашьа изыхәҭоу аусбарҭақәа гәарҭоит. 20 ҭыԥ рахьтә ааба иахәҭоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны еиҿкаауп. Ишәыдаагалоит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра зшәага амаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа атәыла аҵакыра дгьыл аҟны апляжқәа ргәаҭара хдыркәшеит. Ас еиԥш аҭыԥқәа 20 ыҟоуп. Иҟоу азакәанԥҵара инақәыршәаны, ақалақьтә пляжқәа зҵакыра дгьыл аҟны ишьҭоу аҭыԥантәи амчрақәеи атуристтә обиектқәа рнапхгареи рнапаҵаҟа иҟоуп. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра ишьақәыргылоу аԥҟарақәа иахьынӡарықәныҟәо хылаԥшра аҭара афункциақәа роуп имҩаԥнаго. Апляжқәа ишахәҭоу еиԥш аус руларазы игәаҭаны ага-ԥшаҳәатә аҵа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рҟынтә ирыцқьатәуп, избанзар урҭ зҽызкәабо ааха рырҭар алшоит. Аҽыкәабарҭатәи атехникатәи хәҭақәа ракәзар, аӡҳәаарбагақәа рыла иалкаатәуп. Иара убасгьы аиқәырхаратә ԥыԥшратә ҭыԥ аиқәырхаҩцәеи аӡцага мыругақәеи рыла еиқәыршәатәуп. Амшын аҟны аҽыкәабаразы азин ҟазҵо, мамзаргьы иҟазымҵо абжьытә мачта шьақәыргылатәуп. Аҽыкәабаратә аамҭа официалла аартра мҩаԥган рашәарамза 5 рзы. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра зшәага амаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа анапхгара ражәақәа рыла ишьақәыргылоу аԥҟарақәа зегьы ирықәшәо еиҿкаауп апляжқәа ааба. Тамшь ақыҭан иҟоу апляж «Золотое руно 2020», Гәылрыԥшь араион апляж, ҽыкәабарҭатә ҭыԥқәак Аҟәа, зҭакԥхықәратә ҳәаақәҵара аԥку аилазаарақәа рыпляжқәа «Аксель», «Сиа», «Дель Мар», «Санибар», атуристтә асааирҭа «Аитар» апляж, ахазхаҭалатәи анаплакҩы «Киланава», насгьы Гагратәи аҽыкәабарҭатә ҭыԥ «Напра Холидей». Егьырҭ апляжқәа зегьы аԥҟара ирықәшәо реиҿкааразы иҟаҵатәу маҷым. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра зшәага амаҷу аӷбақәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аусзуҩцәа, араионтә администрациақәеи аобиектқәа рнапхгаҩцәеи иалкаау апляжқәа зҵазкуа адырра рырҭеит ирыҵаркуа апляжқәа рҭагылазаашьазы. Убасгьы ахылаԥшра рӷәӷәоуп зшәага амаҷу аӷбақәа рҭагылазаашьа агәаҭаразы, насгьы ас еиԥш амыругақәа зтәу, урҭ рхархәаразы иахәҭоу ашәҟәқәа рымоу-ирымаму аганахьалагьы агәаҭарақәа мҩаԥгоуп. Аиқәырхаҩцәа ишәгәаладыршәоит агидроциклқәа, анеиааига анышьқәа, акатамаранқәа рхархәараан аԥҟарақәа рықәныҟәара ихымԥадатәу усны ишыҟоу, урҭ рхархәара азин шыҟоу аҽыкәабарҭатә ҭыԥ инацәыхараны, ас еиԥш аныҟамла, аӡаҟны амашәырқәа ҟалар шалшо. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит аурыс сахьаҭыхыҩцәа «Аԥсны» захьӡу ацәыргақәҵа. Уаҟа иӡырган 20-тәи ашәышықәсазы Аԥсны инхоз аурыс сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Ацәыргақәҵа еиҿыркааит Аҟәа иҟоу Москва аҩны, Аԥсны амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа, асахьаҭыхыҩцәа реидгыла. Ацәыргақәҵа еиҿкаан Урыстәыла амш азгәаҭара аҳаҭыр азы. Ацәыргақәҵа Ӡалҭ дырҭәаауан 20-тәи ашәышықәса Аԥсны инхоз аурыс сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Усҟан дара иаԥырҵеит аԥсуацәа зхоу асахьақәа. Ҳаамҭазы арҭ аусумҭақәа иаадырԥшуа рацәоуп. Ацәыргақәҵа аартуа, асахьаҭыхыҩцәа рцәыргақәҵа Ӡал хада аиҳабы Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит ари аҭоурыхтә ҟазшьа шамоу. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аусумҭақәа амилаҭ сахьаҭыхратә галереиа аҟынтә ауп ишааго. Уи аиҳабы Сурам Сақаниа аҭыхымҭақәа рҷыдарақәа дырзааҭгылеит. Иара иҳәеит, урҭ равторцәа асахьаҭыхра аамышьҭахь рнапы злакыз шырацәаз. Ацәыргақәҵаҿы иӡырган ҳаамҭазы акыр аҵакы змоу асахьақәагьы. Фишков ҳәа дыҟан, аусумҭақәа еидызгалаз, аҵарадырра змаз, аилкаара бзиа змаз аскрипкарҳәаҩы, раԥхьаӡатәи Аԥснытәи асимфониатә оркестр аҟынтә раԥхьаӡатәи актәи аскрипка ҳәа иҟаз ихәмаруан. Убри дзыҩназ аҩны, иахьа ахәыҷтәы Аинараа ҩноуп, ижәдыруазар акәхап, убри аҩны иргылеит Фишков иҩыза Контареви, Контареви Фишкови даара иҩызцәан. Контареви Фишкови аҵара ирымаз анаҩсан ирылдыршеит абри амедицина аганахьала ауаҩы даара зирхәоз, ишԥасҳәари, ашьхыцқәа ирымоу ашҳам иалхны ахәшә ҟаҵаны ауаа рыхә аҟаҵара. Асахьаҭыхҩы ҟазарыла аусумҭақәа аԥызҵо иоуп. Иааҳакәыршаны иҟоу адунеи азы урҭ асахьақәа хәы змаӡам естетикатә беиароуп. Дара ридеиақәа, рцәаныррақәа аадырԥшуеит аԥшшәқәа рыбзоурала. Уи иалҵуеит аҭоурых иазынхо аусумҭақәа. Ари ацәыргақәҵагьы иамоуп иуникалтәу аҟазшьа, иҳәеит асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Витали Џьениа. Русумҭақәа даараӡа лыҵшәа бзиала иҟаҵоу, изурбаша, иахьа ҳАԥсны иаҭаауа, иара ҳАԥсны инхогьы ари изымбац, 40 шықәса иреиҳазар ҟалап шьҭа абарҭ ицәырганы уаҩгьы иаҳмырбоижьҭеи. Иахьа ус алшара анҳауа иҟамҵашьа ҳамаӡамызт. Ацәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭеит иӡыргоу аусумҭақәа рҵакы ҳаамҭа иашьашәало ишыҟоу. Ара ианԥшуеит аԥсуа ихаҿсахьа, аԥсуа, ара абра асахьақәа иахшьу аҿы рынхарҭақәа шыҟаз, аџьабаа ӷәӷәа шрымаз, ҳашьхақәа зеиԥшраз, ҳабнақәа зеиԥшраз зегьы абра иаҿысуеит, абри абас рсахьақәа абра иҟоуп, абри аԥсыԥла иҩеиуашәоуп ишыҟоу. Ари даара акрызҵазкуа ҳара ҳаԥсҭазаараҿгьы, дара аурысқәа рсахьаҭыхыҩцәа дара ыҟам, аха дара аурысқәа абра ианаҳзаауагьы, дара рсахьаҭыхыҩцәа ишҳазхәыцуаз рбаратәы иҟоуп ҳәа убас сгәы иаанагоит сара. Аурыс сахьаҭыхыҩцәа Аԥсны захьӡу ацәыргақәҵа аартызаауеит ҳазҭоу амза 17-нӡа. Алина Кәартааԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акәасқьа ақыҭан инхо Рауль Начхьабиа абар шьҭа акыр шықәсқәа инеиԥынкылан Аԥсуа радио дазыӡырҩуеит. Иара лассы-лассы аефир анцо амҩаԥгаҩцәа дырзасуеит. Арадио аусзуҩцәеи иареи еимадоуп. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аколлектив ахьӡала Рауль Начхьабиа ҳамҭас арадиодкылага ирҭеит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Шәыбзиақәа. Бзиара шәызуа. Аԥсуа радио аҟынтәи ҳашәзааит. Лыбжьала дыжәдыруеит ҳәа сгәы иаанагоит. Галина сышԥеизымдыри? Мадина есымшагьы дыздыруеит, Лариса, ҳҽеимаҳкылт. 52 шықәса зхыҵуа Рауль Начхьебиа Аԥсуа радио аусзуҩцәа зегь рыбжьала идыруеит. Иара акыр шықәса инеиԥынкыланы ҳмилаҭтә радио дазыӡырҩуеит. Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аколлектив ахьӡала Рауль ҳамҭас арадиодкылага ирҭеит. Иаҳзааигәоу, абас, ҳзыӡырҩцәа ируаӡәку шәоуп, еснагь ҳаефир иамадоу, згәаанагара зҳәо, хаҭала Аԥсуа радио аколлектив зегьы рхала еилаԥсаны арадиодкылага ҳамҭас ишәзыҟарҵеит Аԥсуа радио аколлектив. Абра шәнапы иаҳаркуеит, мышьҭабзиала, ажәабжь бзиақәа шәаҳалап. Иҭабуп идуӡӡаны, уи са саԥсахаат, ишәыхәҭоу ныҟәызгартә, Аԥсуа радио аус ауртә, сышәзаслартә, иансаҳауа иҟамкәан иҟалар, нас ҳәарас иаҭахуи, Аԥсуа радио ажәлар раҳароуп, ажәлар бзиа ирбароуп, ҳамилаҭ радио 90 шықәса ахыҵра Аԥсны жәлар иқәынхо зегьы Аԥсуа радио аколлектив аԥхьа инаргылан ишәыдызныҳәалоит. Ас еиԥш аҳамҭа аҟаҵара машәыршақә иҟамлеит. Абар уажәшьҭа мызк ҵуеит Рауль Наҷҟьебиа ирадиодкылага бжьысижьҭеи. Ҿыц иаахәаз акәзар, аҭыԥан ишьақәиргылеит Аԥсуа радио анапхгаҩы Адгәыр Гәынба. Уажәшьҭа еиԥмырҟьаӡакәа ҳмилаҭ радио абжьы ҩнеилоит Наҷҟьебиаа рыҩнаҭа. Ицқьаӡа шьапыжәбо. 10-тә Тҟәарчалтәи ауп. Ани аԥхьа иаанаҳкылаз уи Очамчыраа роуп. Акәасқьа ақыҭан ииз Рауль длашәуп. Иааӡоит ҩыџьа ахшара, Арсени Алмасхани. Акамерахь ацәажәара ахәыҷқәа цәыԥхашьеит, аха аиҳабы иаҳзеиҭеиҳәеит, арадиодкылага ԥхасҭахаанӡа рышьыжь абарҭ ажәақәа рыла ишалагоз. Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио ҳәа. Даара иуадаҩын сара сзыҳәан Аԥсуа радио абжьы анысмаҳауа, чымазароуп, арадиодкылага сымаӡамызт. Сцан, анаушникқәа аазган, аҭел ала акәын сшазыӡырҩуаз. Уахьтәалакгьы иакӡом, аҭыԥ уԥшаароуп, аҭыԥ алухроуп, убас ауп ишакуа. Ҳмилаҭтә радио схәыҷы аахыс исыԥсҭазаароуп, иҳәоит Рауль. Иара игәалаиршәоит Аԥсны Автономтә Республика Қырҭтәыла ианалаз аамҭазы Аԥсуа радио хредакциакны ишҭыҵуаз. Ианаанҵәалак, иара имаз амагнитофон аашьҭыхны, амикрофон наҿакны, Аԥсуа радио аефир аҿы дыҟоушәа, иаҳаз зегьы ҩынтә-хынтә еиҭаҳәо ажәабжьқәа дышрыԥхьоз. Уи аамҭазы Аԥсуа радио ҭыҵуан СССР аныҟаз, 18 сааҭи 30 минуҭи рзы. Нас адырраҭарақәа еиҳа-еиҳа хәыҷы-хәыҷла рыҽдырҭбаауа иалагеит, аҽаԥсахит, нас 1992 шықәса рзы аибашьра ҟалеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз Рауль Наҷҟьебиа Аԥсуа радио дазыӡырҩны, аинформациа еидкыланы аҭабиақәа дарҭаан, ҳаибашьцәа ирзеиҭеиҳәон. Иҟан аамҭақәак рзы ашәҟәыҩҩцәа цәажәон, нас август 14 инаркны 17-нӡа иҟан Аԥсуа радио Аҟәа. Уи нахыс Аԥсуа радио ыӡит. Снаҵаа-ааҵааит, аха аӡәгьы аҭак сиҭартә амч рымаӡамызт. Нас сара сашьҭалан мышкы сыштәаз, 1992 шықәса декабр 7-нӡа Аԥсуа радио сзымԥшааӡеит. Сыштәаз, асааҭ 1 абжаз Аԥсуа радио абжьы саҳаит. Унымшәа, ҳаҷкәынцәа Аҟәа ҭадырцәыма ҳәа сгәы иаанагеит. Саныӡырҩ, Гәдоуҭантәи арадио шҭыҵуаз збеит, ҳаибашьцәа ажәабжьқәа раҳәаны аҩныҟа схынҳәуан. Сашьа дысхлафаауан, уара, абри абомбақәа икарыжьу абриаҟара абзарбзанқәа идыршәуа џьара уашьуеит ҳәа сеиҳәон. Мап ҳәа сҳәахьан. Сара сҭахаргьы Аԥсны еиқәхароуп, Аԥсынтәыла. Лахьынҵас уа исымазар усгьы сҭахоит, исымамзар сыҩныҟа саауеит сҳәон. 2008 шықәса рзоуп азыӡырҩцәа Аԥсуа радио астудиахь ишиашоу ицо аефир ахь асра алшара анроу. Шықәсык ашьҭахь игәы ззыбылуаз арадио ашҟа даст Рауль ихаҭа. Убри аҽны дсықәшәеит сара Сусана. Рауль, лҳәеит, уара, лҳәеит, иахьа, лҳәеит, нас ҳәарас иаҭахуи, аԥара харџь уцәцоит, аха уцәажәозар акәхап, минуҭк уааҳзыԥшыроуп. Ну, ааи, ҳәарас иаҭахуи, Сусана, сышәзыԥшуеит, сҳәеит. Сыԥшит, аԥхьаӡа убра ҳаибадырит, нас ԥыҭк ашықәсқәа цеит, нас ҩаԥхьа аира мышқәа рыдызныҳәалон, насгьы Аԥсуа радиоаҿы аныҳәақәа аныҟаз, агәаларшәарақәа аныҟаз сцәажәон, насгьы аинтервиу ансымырхуаз аҟан Аԥсуа радио иара аниз амшқәа аназгәарҭоз, убри ала убас ҳаибадырит зегьы. Ишиашоу аефир ахь данасуаз, зегь раԥхьа инаргыланы дзацәажәоз ажурналисти абжьапульт аҿы аус зуази еилкааны драбадыруан. Иахьа Рауль хаҭа-хаҭала зегьы идыруеит. Лассы-лассы иимбо, аха есыҽны зыбжьы иаҳауа ауаа ҭаацәак изаҩызахеит. Сусана, Оксана, Мадина, Шьазина, Милана ирацәаны Аԥсуа радиоаҿы абжьапульт аҿы аус зуа Реваз, Роман, уажә ҿыц дҭыҵит Иасон, иахьӡуи, Аԥсуа радиоаҿы нас Хьыбла Чамлар, абарҭ зегьы, Назиа Рамазан, Елеонора Барцыцԥҳа акырӡа аџьабаа збахьоу, Аԥсуа радиоаҿы СССР аныҟаз инаркны иахьа уажәраанӡагьы аус луеит ишыжәбо, иара убас Елина Кәартааԥҳа аҿыцқәа аауа иалагеит, даараӡа ҳдыргәырӷьоит. Ашьжьымҭан Аԥсуа радио анҭыҵуа сара абжьапульт аҿы аус зуа имҩаԥызгоит еилыскаароуп. Дыздыруоу дсымдыруоу. Мышкы убас иҟалеит, Шьазина дсықәшәеит, аха уи сара ахаангьы сылзамысӡацызт, аха арҭ илзеиҭарҳәахьан аӡӷабцәа сшасуаз. Санас, абас, абас анысҳәа, Рауль Наҷҟьебиа соуп ҳәа анысҳәа, сылдырит. Ааи, Рауль, лҳәеит, шәаҳдыруеит, шәара шәыӡбахә саҳахьеит, ибзианы ҳәа салҳәеит. Убри ала ҳаибадырит Шьазиеи сареи. Ааи, ааи. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Мадина Ҳақԥҳа абар шьҭа 22 шықәса ҵуеит Аԥсуа радиоаҿы аус луеижьҭеи. Лара адырраҭара «Ашьыжь» мҩаԥылгоит, дредакторуп. Раульгьы ларгьы ахьеибадырыз аефир аҿы ауп. Хаҭала иахьада исымбац Рауль Аԥсуа радио дахәҭакны дсыԥхьаӡоит, лҳәоит Мадина. Убрысҟаара даҳзааигәоуп абри ауаҩ, Аҭелла еснагь даҳзасуеит, иҳагу, иҳабзоу, игәаԥхаз, игәамԥхаз, иара арадио иахьа акы ахьны аефир ахь шаҟа иҭымҵым, адырра ҳазҭо Рауль Наҷҟьеб иоуп. Ишазгәабҭаз еиԥш, ҳанаауазгьы амҩа ҳанықәлоз ишәасҳәеит, абри сыхьӡ шәымҳәан, ҳаннеиуа ҳаидыруазар ҳбап ҳәа. Бзиара умаз ҳанысҳәа нахысгьы, бзиара ббаат, Мадиа ҳәа иҳәеит. Уи даара сгәы иаахәеит, избанзар, ауаҩы уизымдыркәан бжьыла уанидыруа, еснагь иузҿлымҳау иоуп. Рауль Наҷҟьебиа убасҟаара даҳзааигәоуп, ҳара Аԥсуа радио аҩнаҭа иатәу иеиԥш убыс даҳԥхьаӡо. Рауль Наҷҟьебиа Аԥсуа радио аколлектив ҭабуп ҳәа раҳәо ақәҿиарақәеи ажәабжь бзиақәеи рзеиӷьеишьеит. Иаарласны ишиашоу ицо аефир иҽшалаирхәуа азы ажәа риҭеит. Сариа Кәарцхьеиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет абиологиа-географиа рфакультет амедицинатә биохимиеи аексперименталтә биологиеи ркафедра аҟны амедицинатә биохимиа ахырхарҭала аҵара зҵо астудентцәа рквалификациатә усумҭақәа рыхьчеит. Аҳәынҭқарратә аттестациатә комиссиа ахантәаҩра аиҭон агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аквалификациатә усумҭақәа рызкын амедицинаҿы актуалра злоу аклиника-лабораториатә ҭҵаарақәа. Аексперименталтә биологиеи амедицинеи ркафедра аиҳабы Лариса Аҳәԥҳа лажәақәа рыла, аушьҭымҭацәа зегьы қәҿиарала русумҭақәа рыхьчеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 10 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит. Ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит. Уахынла 15-20, ҽынла 22-27 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.